Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, dans le mot à méditer, nous allons voir le mot justice. Alors, la justice, c'est donc ki Dieu, il y a un Dieu qui est juste. Alors, nou bann kikenn, kouma nou kone ki'nn et zistifie par le sang de Jésus, par le sacrifice ki Zezi inn fer. Maintenant, la justice, sa se enn kiksoz ki nou tande souvan, hein, dan les réseaux sociaux, dan zournal, et cetera. Kot la, dan enn pei, nou ena bann dirizan, bann ziz, nou ena donk sa bann personn ki pou regard à ce que la loi est obéie. Ebien, dan lesiel osi, ena enn ziz, kouma nou kone, se Dieu lui-même, e se kelkenn ki dan plenn zistis. Petet bann dimoun, et imin an noumem, nou pa toultan zis, nou pa toultan pou fer bann bon swa, me Dieu, li enn Dieu ki zis, li enn Dieu ki an tou tan, li fer bann swa ki bizin, mem si sela ve dir ki, donk, li kapav paret pa zis pou nou, me si Dieu li trouve ki non, ena lazistis dedan, ebien, li pou fer zistis. Donk, li enn zafer ki ase profon, ki petet nou bizin sakenn medit lor la, zisteman, nou pe fer le mo a medite, sakenn pans lor so lavi limem. Kot la, eski bann kiksoz ki nou fer, ki nou pe viv dan lazistis de Dieu? Eski nou pe azir kom bann zis, oubien eski nou pe fer bann kiksoz ki pe pas par deryer, ki anba anba, ki pa korek e ki nou pe dir, "Non, Segner, to bizin vanz mwa, to bizin pran mo par, to bizin la pou mwa," alorski petet noumem nou pa pe fer seki bizin, nou pa pe fer kiksoz ki selon lalwa de Dieu. Mintnan, zot kone, kan nou dir lalwa de Dieu, lalwa, li net aboli, hein, Zezi, li anlev la malediksion de lalwa, me se enn fason de dir ki ena boukou de soz ki kanmem nou bizin pran kont dan laparol de Dieu pou met an pratik, parski tou aksion, tou seki nou fer, tou seki nou desid pou fer, li ena bann konsekans. Donk, mem si lalwa de Lansien Testaman, li net aboli, ok, li nepli efektif, parski Zezi inn fini akonplir tou, parski okenn imin pa ti kapav fer sa, me pourtan, li toutotan vre ki sak desizion, sak aksion ki nou fer, li ena konsekans. E Dieu, li enn Dieu ki zis. Donk, si nou poz bann aksion ki zis, bann aksion ki selon laparol de Dieu, be, biensir ki Dieu, li pou pran nou defans si enn dimoun pe vinn akiz nou ki nou mal fer. Me si nou pe fer kiksoz ki kont laparol de Dieu e ki apre nou pe rod gagn ladefans de Dieu, ba, sa marsh pa, parski nou bizin viv selon les conséquences de nos actions. Alors aujourd'hui, en ce jeudi, reflesi lor la. Bann aksion ki nou pe poze, bann panse ki nou ena, bann plan ki nou ena dan nou leker, bann parol ki nou pe dir, e bann konsekans ki pou swiv, eski li selon laparol de Dieu? Eski li aligne? Eski li pou nou bienet, nou bienfe? Ou eski nou pou al poz bann aksion ki pou ena bann konsekans, ki pou retourn kont noumem? E la, pa krwar ki koumadir nou va dir, "Bondie vinn sap mwa ladan." Donk vwala, mwa, mo ankouraz sakenn dantre nou azordi, pans lor la, medit lor la. Li telman inportan ki nou pans lor noumem. Pans lor nou, afin de se dir ki, ey la, mo kapav pe fer tel aksion, me eski sa bann aksion la, li pe port bann bon konsekans ou eski li pou port bann move konsekans? Parski Dieu, li enn Dieu ki zis e li pou fer lazistis. La kot bizin defann nou, li pou defann nou. La kot dimoun pe mal koz twa, la kot dimoun pe akiz twa, la kot lediab pe rod fer bann kiksoz move kont twa, Dieu, li pou pran to defans kan li kone ki twa to dan drwat, to dan bon sime. Me si to pran sime kabose, ebien, li pa pou kapav defann twa parski to pou bizin rekolte seki to'nn seme. Alor, ki nou kapav sem bann bon kiksoz, nou pou rekolte bon kiksoz, e evit sem bann move kiksoz, e evit sem bann pwazon, evit sem bann move parol, evit sem bann move aksion, parski sa si nou pou rekolte zot frwi. Donk vwala, medit lor la azordi, e mo espere ki sa li ed zot pou konprann zot mie e pou esi ed zot a, donk, kapav fer diminie, ok, fer mwins derer ki nou fer dan nou lavi personel e nou avanse plis ansam pour la gloire de Dieu. Voilà, passez une bonne journée, soyez bénis. Je vous retrouve demain dans un autre mot à méditer. Ciao, ciao.